Soifua manuel ne fo ia solua le lona sfulfa al masino aperila. Ai alo mai o tala i o Vaifanua mai a pia alau Samoa Entertainment TV. Olo o toa anga lava leo sue e o i tua e au au mai fuala au whaasaina. Olo o ta ape ai nei tonu o Samoa ma le mautinoa. Ina ua toe wha wina ai fo ia leo le lato wa o ngā lata mai. E au fiai aisa, marijuana, pulufana ele i pāpā, ma mea e wha o ngā le wha atinonga ma le wha taunga o le aisa, ma fuala au wha sā. Ma au wha atasia ne ai matangata o lo o māsalomia, i le wha atino le soli tu la fono, o tangata fo ina, o le atu la i ail wha amsinonga e tusai o le ala o mea i le taimi e tusai. Ua vai aso atua talu o na alu lea o sofo i ngā leo, ma au mai wha alawo i tele ai, atau i lātou o li i o lo o māsalomia e a afia. O whaafetai whaletoa ma ngele lua fitu tausanga o lufi. Ricky tau mawhai e tolu iwa tausanga o whale asiu. George Martin maua lui e lua fitu tausanga o muata amalalowaya. Vi to lia kasala po o leo songi alofa whāwalu tausanga o salelesi. E leo tu mamaina e leo le lātou misiona o le ao mai o tangata o māsalomia. I le whaataunga whala au mtautia, e whaasā. Au whaatasima iai mā lātou oa, o māsalomia so tanga i le whaapisi sina o whala au whaasā. E maisa o le aisa waafia i soifua o se vaenga o talavou o le tunu. O le toa wha o tā uailunga e ese mai i leisi fo i vaenga nā o ane i le māsina talua i o mati. O fōlinga tio ma le malosi ai o le ustai. I le whaatanunga leo. O li talavou ia apisai Joseph Pilitati o le ufisa lea na mōli mawina i totonu o le poto o le whamsinonga mawalunga i le asona nafi le asonga fua. O Pilitati, lo tau mai ona fōlinga wa aia a fianga o le ata li i ma le sio manga o lo soi fuai. O na fōlinga le mua ulu o ala whau whaasoloane i au tafa o na fofonga o talinga mamata o le tua ua ma le tele o vaenga o lona tino e le ufiufia e lona ofu ilunga. Ua pipi i ai tu ainga o pea ese ua tata solo ai ai maise lava i ona fōlinga. Sa matanga o fia ona la e sa whaima ona se vai, peitai. O le umina sa o whaima whaatali le tala al whaamsino Justice Roma. Na angia ne ai le tala anga o soli tu la fono ua tua na isa ia whaatino ma tau fia ili whalpuipui. Ai mo le taimile nei, o whaamao ni lona toe soli o le tu la fono i le umane ai o na tuli lona whaasalanga la tamai e sulvalu masina ili whalpuipui. Mo lianga o le ngaoi ma le tale pefale le alava e whaawau e le ali i talavou. Ma whaamao ni o toe fo ia tua ili whalpuipui. Mai ua wha umi atu fo ili taimi o le whaasalanga ili tolu tausanga. I lona ave whaanga o i o masini whaale o tele po speakers o pea se vai mani lava mai se pisinisi. E nisi o tala, mai le lua se lau se fululi maafe tangata o lo tātua tanu sa wha mawina mai li tusi ngā i ngoa la tamai o le lua o lua tasi. Se lau se fululu afe ono se lau male tolo i la tau na, wa uma o na ao, pe tala la tau ta i se lau lima sful tala, e pe on wha ailoa e le pule o le ploketi atina e miliona tala, le sunga au nasa viane to ala, i le itu lau le malo. Pe ta ifa maunga lava nei o le ploketi, na mauane ai o le valu se fulu pasene o whanau sa wha auina mai le Universite au awa Samoa. O i la tau na sa so soani fo ia i le ploketi, i le totongi ina o la tau pili a onga. E ese mai le ta ise lau lima sfuta la al tangata anu o lo wha awa upea o na tufa, wha pitoa lava so soani ia o ngā whanau. Le uto e se lau ma le lua afe, tolu se lau iwa fitu tangata ele ia o ina pe tala la tau tupe o le nā wha manuianga. E au fia i matangata o lo o inga ruenga wha vai taimi, matangata o lo no nofo i fafo, ai sa le si tala i lunga o le lola palota ma palota i Samoa. Ai o le se lau se fululu afe ono se lau ma le tolu, le au whai o i la tau wa uma o na tala la tau ta i se lau lima sful tala, na wha alwai le se leini e se fulu ono miliona te sima le lua. Pei o na wha ailoa, le itu lau le malo, o wha maumaunga mai le pulengo le ploketi le sunga una saviane to ala. Mai le whamsinonga i toe val awai i le tai au le so.
Le mata upu tau whaamsinonga whaasanga i le sunga la auli Magic Junior o le saanga lue ai o se leo leo sa tini senior i le mta ngā lue ngau leo leo. Pe tai o lo mōli ai tua inga o lona sootanga i le solitu la fono o le whaamalo steine i le o ngā tonu o le tausanga lua o lua whaa. O maa salomia la auli lona whaamalo si isa tamaita i leo leo. O le fionga le li ilo ia ia fu ia vailili Iken Kyle le sa avea fo imkom sino mta ngā lue ngau leo leo. Ai walu ngalue ai nei o se lo ia whaauina o lo tūlai mo le tū te tee le sunga ala uli. Ai o le ali ilo ia le sunga alanga ai o lo tūlai mo le tūa leo leo. E malo lol whaamsinonga i le fiafio le songa fuana nafi wa umane le moli mau le tasi o tamaita i leo leo sa tiute i le pō. Po le vaveao le na momoli ai la auli o ia i lana tiute i le whai te toa le maoto le ao le malo i vailele. O le tamaita i leo leo na ia moli mau sava ai i le tamaita i leo Miss Britannia. Lea o lo tangi whaasanga i ala auli o sao whai tua ano le evita vale. I le vaveao na momoli ai o ia i lana sifi. I lea taimi e le maasani i a Britannia. Ai sa fesili i le evita vale whaatatau i le alu atu a le leo tamaita i lea i le ta vale. Ai taliane le evita vale i ala auli. E alu e whailana whaatau. O le tamaita i leo na moli mau sa nofo i luma i tala no le evita vale le sa tini ala auli. Ai o le tamaita i leo Britannia. Sa nofo i le nofo ai tua, mai sa nofo tonu i tuane o le evita vale. Na ia moli mau, na moli mau le tamaita i leo o le amo moli. I le whaalongo atu o tala noa la auli ma Britannia i le whaataunga o se apa inu. Mata ua i le ti ngā o le manawa o le leo tamaita i le nofo i tua. O lana moli mau, na uma o na tuu oia i le pou i vailele wa te ale tasi le vaveao. Ai o lava ele i whaatau se apa inu o le tamaita i leo sa nofo i tua. Na ia moli mau foi, na alo na tua i o na mamoli oia i lana pou. O na i taunu uatu ualu le taavale mamoli leo i ala tau sifi. Ma whaatalia i se i uma le pisi whaato a mamoli ia. Na whaatalia i lava mai le afole ono i le afiafia e whaato a mamoli oia i le te o le tasi le vaveao. E taunu uatu le whaito ai le maoto le ao le malo o lo iai lava le li leo sa tiu te ai. Ma toe fo i ese mai le taavale na ave la auli i le umai o na tu o ia. O le auli na malanga atuai le whaamsinonga. O le auli nafi na masi atuai. Whaamsino justice tua tangaloa malo i eva ai no fuanga. Ai taavale so tanga i le tua ingo le soli tu la fono. Mai toe vala wai i le tai au le solam ta upulea. Mo isi mo li mawale tua leo mai ono tu la ia il tamaita i leo. Le na tangi whaasanga i leo sa tini le sunga la auli. O tala na Vaifanua mai pia lau Samoa Entertainment TV nei fo isalua ai manuia tau manga o lo tutua. Sva poponga le taimi level nei le asoa tae au. So